Waxing sahi hauba Sanamahi laning satpa ay khoigi anauba sahina lakpada yai papauzil pizari Inga kumtam ingin kumkai ipu palsa ning singli Ipu na layam sing amadi maisau singi yathang matung ina kumsat say thalon laili lisad numitha sing sahi saisat haudoki Atay salay sa kaya purup ki miyam sing su numit asimak tada sahi hauba hay na lemnaki Pakhang mamasu khang bani haraw ki bani maisau kaya su haraw ki layam kaya su ipu palsagi ware ayaba piki Anong basahi na lakpada ana ayak yaudaba nunga yai faba punsi sangba mai pakpa oiresanu yai pare